Saluton carai kai bonvenon al mia nuovo episodio. Hodiaŭ mi ne partoprenos Esperantujon, ĉar estas realaj homoj kiujn mi volas renkonti, kaj do realo superas virtualon do mi. Sed mi revenos poste por la milito. Do restu kun ni, kun meditu kun ni. Dankon. Saluton kai bonvenon alia nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur el tiro el traktaĵo Gentoj kai lingvo internacia kiu estis verkita okaze de la kongreso de la rasoj kiu okazis en julio 1901 en Londono. Temas pri memuaro kai la el tiro kiun mi lautlegos por kun mediti venas el la comenzo de la memuaro el pagio 344. La reciproca batalado inter la diversa i homa i rasoi kai gentoi estas la plei granda malfelicio de la homaro. Se la congresso de rasoi povus trovi ian rimedon por forigi au almenau malfortigi la reciprocan mal amon cae bataladon inter la homai gentoi, gi povus esti calculata alla plei gravae el civi congressoi, civi iam existis. Sed, por tion atingi, la congresso devas ne contentigi sin per teoria resonato, ciu forflugas sencele, ciel vento, ne serci vana in compromissoin, Ciui flicas unu locon, credigante alian, ci devas antaucio esplori, cae trovi la causon della existanta malbono, cae serci rimedon por forigi, au almeno malfortigi, tiun causon. Carai auscultantoi, ni am sias tre bone, se ni cum meditas dum iom da tempo, che la diversezzo inter homai rasoi cae gentoi por Zamenhof. Lau Zamenhof estas la plei granda malfelicio della homaro. Bone. Cae shainas al mi che line tro esperis pri concreta resulto della congresso de rasoi, facte li neas la existon de rasoi dum la tuta tractagio. Estas tre interessa cae compreneble homoi ciui volas discuti pre tio ne shatas che oni diru bone, vi estas discutanta pri io kiu ne existas. Sed, mi volas inviti nin cun mediti pri alia fero. Pri la contentigo, kiam ni resonas per pura teoria resonato, kiu ne havas concretan efficon. Gi shainas vento, kiu forflugas sencele. Esas vere poesiezza, esprimo citie. Char gi flicas un locon crevigante alian. Do, shainas che teoria resonado estas nestabila, kai oni devas trovi firman puncton por doni grundon alla resonado. Kai kelkfoje shainas al mi che multai discutoi kiuin ni havas, ni kiel homai estajoi, vera estas vanai kiel vento, char poste, kiam ili finigas, nenio restas en mia menso. Sed eble, mi estas nur ec caducigianta, cius cias. Dankon pro via atento, gis morgau, cae, ciel ciam, antauen, sen fine.